Ine ndine Frederick Bile Malata, mmodzi mwa anthu amene timayankhulapo mu nkhani zosiyanasiyana zochitika mu dziko lino la Malawi. Amalawi nthawi zina dziko lathu lino timakhala anthu oti opita chitsogolo 100 steps kuzabwera 1 million steps backward, 100 steps forward, 1 million steps backward. Zimene zikupangisa kuti dziko lino pena tizikhala anthu oti obwerera mbuyo pa chitukuko cha dziko lino. Amalawi kwabuka nkhani zimene IMRA akuoneka kuti nawonso asokonekera mutu mpaka akutenga ma activist ena kupita nawo ku Blantyre, kutenga ma activist kupita nawo kumponera, koma zimene akubweretsa after those meetings palibe cha nzeru chimene chikubwera. Akabwera akupanga kuti tima video clip, hayi electronic invoicing system iyi inuyo anthu andale musayilowerere, akadakhala kuti apanga zimene zizi ndi IMCP ikanalandilidwa. Electronic invoicing system iyi inayamba ndi anthu a IMCP. Koma funso nkumati, kodi cholinga cha MRA ndikufuna kuti achite condemn amene adayambisa ndani kapena zidayamba ndi ndani? Mukanditsatira bwino mundidziwa sopano kuti ndikulowera kuti. Ena akubwera hayi electronic invoicing system iyi tayilandira, koma sizi kutanthauza kuti misonkho imene yayikidwa ndikuti tayilandira, koma sopano tiyeni amwenye musamathawe misonkho, tikutchulani ama Nigeria, tikutchulani ma China, sitikulondolani, kukhala ngati sono kuchita attack. Nde anthu aja tsopano akubwera ndikunena kuti ifeyo tu titseka mashopu athu shut down, anthu asamagule chifukwa chona kuti sitikufuna electronic invoicing system imene sitikuifuna, itonongera ma business. Nde ineyo nkhani ndiwafusa IMRA kuti kodi nkhani ya electronic invoicing system ndiyandani? Kodi nkhani ya electronic invoicing system inuyo IMRA mukufuna mukatolere misonkho kwa anthu a business kapena mufuna mukatolere misonkho kwa ife Amalawi? Now ngati IMRA akukatolera misonkho kwa anthu a business, ndikukhulupirira kuti mwina anthu a business iwo atha kunena kuti ifeyo ma business athu agwa. Koma ngati ma business ali ma middlemen, ali akhala pakati pa MRA ndi nzika za dziko, kuti iwowo akuyenera kuti atolere ndalama, atengeko zawo zapamwambazo azipereke ku MRA, sindikukhulupirira kuti pakhoza kukhala nkhani yoti mpaka kumakati titseka mashopu. Chifukwa tikumbukire Amalawi kunena kuti panabwera nkhani nthawi ya zisankho yokhuzana ndi smartmatic imene amanena kuti zisankho zikatumizidwa electronically, zimene zimakhala zonena kuti system imene iyi imakhala so faster zoti mwina olo zisankho in 2 days time mmakhala kuti ma results adziwika. Komatu kunali mavuto opita ku makhoti kulesa mpaka kunabwera judgment imene inanena kuti mukayendese both manual and electronic, mpaka tidatenga over mwina 16 days tisanamalize zisankho, kumapezeka kuti tikulephera kuwerengera figure ya 4 million ma voters ovota 4.5 million, koma zidakanika kuti munthu dziko la Malawi liziwe ma results even within 2 days.
It means kuti wina aliyense m'manja mwake muli foni, technology akuigwiritsa ntchito, aliyense ali pa WhatsApp, ali pa TikTok, ali pa Instagram, ali pa Facebook, ali email. Mantchito pano za anthu ambiri zinatha, za secretarial zinatha, mabwana akumalandira email ali pa nyumba through laptop. Koma tikukakamirabe kuti tizikhalabe tikumachita zinthu za manyo. Now, nkhani ya electronic invoicing system is the consumer who pays VAT to a seller. Inuyo ndine ngati nzika tipita kwa munthu ogulitsa kaya ndi foni, nde munthu ogulitsa foni uja kunena kuti foni yangayi ndi 100,000, nde kuti ayikapo VAT ya 17.5 ikapezeka zija zonena kuti foni ija yagulitsidwa mwina pa 116,000. Mwini wake ogulitsayo yake 100,000, 16,000 ndi ya MRA. Nde kuti uyu wogulitsayi pamene watolera 16,000 kuchokera kwa ineyo nzika, akuyenera kuti ayichite remit this is 16,000 to MRA. Akayichita remit kumene kuja nde kuti zatha pamene paja alibe vuto. So the question should be, why the seller acheke shop chifukwa chonena kuti MRA akupanga electronic invoicing system. MRA akunena kuti ife tigwiritse ntchito njira iyi chifukwa chonena kuti imachita reduce tax fraud. Kuthawa msonkho kumakhala kochepa kuti anthu athawe msonkho. Imachita speed up correction ya VAT ija. Komanso imathandizira kunena kuti kugwiritsa ntchito zinthu za mapepala zichepe. Ndipo zimakhala zichizonena kuti makosti ndi ochepa kwambiri, komanso payment yake imachitika mwansanga. Sitengera kuti mukawerengere pepala lina lilonse pakuti unagulitsa chakuti ndelelolo utipase ndalama mwakuti mpaka kumatha chaka kuti iye ikalembeni ma records anu, ma sales anu, nde mutibase nde kuti pamene popo zimatha chaka. Pamene this time around it will be MRA kukhala muofesi kumachita kudziwa kuti GG Enterprise lero yagulitsa so much ndipo ili ndi ndalama zathu so much electronically. Nde wina akunena kuti akufuna kuti atseke shop, at least shut down our shops. Nde tikunena kuti ngati nzika za dziko la Malawi ife tikukapereka misonkho ija ndi ifeyo. Awawa ogulitsawa they are just a middleman amene akuyenera kuti atolere ndalama kwa ife. Ife tikamaka agula atolere ndalama, akatolera ndalama zija akazichite limit ku MRA. Nde kumene kuja azikagwiritsa ntchito a MRA aja through Ministry of Finance kuti apa tipitise ku chipatala, apa tipitise ku security, apa timange misewu, apa tipange chakuti ziko nkumayenda. Now wa business voluntarily adasankha kuti ineyo ntchito yanga ndizipanga ndi ya business. Nde wakachita register kwina kuli konse ali ndi kwa registrar kwa kanampasa business company, anampasa Malawi Revenue Authority, anampasa certificate. The business is registered, it's legally registered. Now amukhulupirira kuti katitolerere msonkho. Nde akubwera akunena kuti nditseka shop yangayi chifukwa choti mwandiuza kuti ndikutolereni msonkho, chifukwa choti inuyo muzidziwa katundu yese amene ndili naye. Nde mukamudziwa nde kuti muzipezeka zichizonena kuti ineyo katundu wanga ndigwa. Ugwa bwanji pamene iweyo ngati ukupezeka kuti uli ndi mawilbaro kaya ndi 100, nde kuti Malawi Revenue Authority adziwa kuti uli ndi mawilbaro 100, lero wagulitsako 20, wasala ndi 80, pa 20 wagulitsawo iweyo uli ndi ndalama zako za MRA. Ndi izi ndio nena bwanji kuti ndiseka shop. Nde tinene ichi kuti Amalawi tiyeni tigwirizane kuti amene akufuna kuti aziseka mashopu tiyeni
nafeso tiwapange match tachite demonstrate kuti atseke mashopu awo completely achoke mu business iyo chifukwa atipha kuchipatala kukhala kupanda mankhwala, atipha tikhala upanda security, atipha ndi chimene tipange tipezeke kuti ife amene tili ma consumer afe, amene tili anthu ogula afe katundu, we should demonstrate to those shops amene akutseka. Ngati sitingathe kupanga choncho, we should seek legal redress kunena kuti awa amene akutsekawa kuli bwino mashopu awo atsekedweretu forever chifukwa sakufuna kuti ife tikamakagula katundu azikhala iwo aja otenga ndalama zija ndikukapereka ku MRA, koma akufuna kuti azibisa zinthu ngati ali ndi bread 20 ndikuti azinena kuti tili ndi bread 5 ndikuti 15 azikhala ngogulisa mbali mamapeto pake azikapezeka zije zoti iwaja akutenga katundu uja akutenga ndalama zimene zija ndimakagula ma luxury cars, ndikumakagula manyumba ku England, ndimakagula manyumba ku America, ku Dubai, ku China, ku South Africa. Pena ndimapezeka kuti kukubweranso milandu from Dubai, from kuti kumana ndalama izizi zinachokera ku Malawi. Atigulisira kuno zinthu asanapereke misonkho ndalama zija kugula ma luxury cars. So tikunena kuti tiyeni tisasekerere Amalawi zinthu zimene ifeyo tikoza kuononga nazo dziko lathu. Pali zinthu zimene timabakira nde pali zinthu zimene timati zikamachitika timadziwa kuti apapatu chimene chasowa ndi knowledge, chimene chasowa to apapa ndi sensitization, anthu sakudziwa kunena kuti ndalama zimene zikatoleredwa kwa masellers si zawo, sikuti atenga 100 billion ndikukayipereka ku MRA kuchokera ku business yawo. Koma mu capital yawo katundu amene agula akhala kuti ali in electronic invoicing system, ndikuti MRA akagulisa azidziwa. Koma chifukwa chonati waja kudziwa kuti tili ndi magalimoto 100, ndengati tili ndi magalimoto 100 tikangogulisa onsewa ndikuti MRA izatolera ndalama. Koma chimene timange ndi chani, tikhale zija zoti tizikhala ndi magalimoto 20 ndiye tizikhala kuti tagulisa magalimoto 20 tatenga ndalama zija tapasira MRA, koma magalimoto 80 azikhala kuti MRA osadziwa wakubandani amene akuyenera kuti amachidwe kapena achite demonstrate, should be demonstrated, apangidwe mademo akhala ndani Amalawi. Educate me. So I'm just saying this kwa iwo amene angathe kuchimva bwino achimve. So nimafuna ndi auze MRA, it's not a thing yonena kuti mukhale ndi anthu ndi abwere aziauza anthu amwenye akuthawa msonkho ayi komanso segulani milandu ya mapeto David White. Sinkhani ya zomangana iyi ndi nkhani yoti Amalawi aziwe zoona zenizeni kuti kodi amene akupereka VAT ndi ndani. System yoti ndalama zija zichokere m'manja mwa sera kukafika ku MRA, system yake ndi itiyo kuti adziwe MRA, system yake ndi electronic invoicing system. There's no need for the country to be panicking paka kumakanena kuti tipanga mademo titseka mashopu athu. Pamene akutseka mashopu ziwani kuti inuyo simupita kukagula ndekuti that whole day ndalama imene inuyo Amalawi, inuyo nzika, inuyo ma consumers mumayenera kuti mukapereke ku MRA kudzera mwa ma middlemen awa amene ali a business simukapereka ndekuti kuchipatala mankhwala kulibe, ku security porous kuti chani. So potseka njira zonse zofunika kuti anthu asamachite simago, asamathawe msonkho, pamakhala paja ponena kuti mabo pamene pamalowera makoswe amayenera kuti azitsekedwa. Apa muyikapo temic, apa muyikapo chija chokola chonena kuti akangolowa pamene paja chingomenya khoswe wafera pompo apa. Ndipo ika zimene zizi sopano ndi pamene pakubwera paja kuti ya mwatikola nde basi feyo titseka mashop kuti boma liope. Tikunena kuti akuboma sinthawi yopa ino, ifeyo ngati nzika ndife okonzeka kupita ngakhale ku court ndikukatenga legal action
against ama business amene sakufuna kuti azitolera misonkho kuchokera kwa ifeyo nzika. Tili okonzeka kutero, very ready to do that. We are very ready to do that. Chifukwa sitingamakhale nkhani kuti kulepheresa imayenera kuyamba kandi mu February yalephereka, panopa ikuyenera kuyamba pa 1 May. Lero mashopu ambiri akuoneka ngati kuti kuli Labor Day, koma si nkhani ya Labor Day, nkhani akuti akuchita protest kutseka mashopu, kuchita protest kuti EIS isayambe. Ndefe tikunena kuti ngati sakufuna kupanga business anthu kandi amwenye, kandi ma Nigeria, kandi ma China, kandi ndani, kandi ma Burundi, ngati sakufuna kupanga business, let them close their businesses permanently, completely. Apite maiko amene sangakapeze electronic invoicing system, amene ali ready to do business, azipanga business pofuna kuti tisamabwere mndu kumangodandaula tilibe chuma, tilibe forex, tilibe ndalama dziko muno, mafuta akusowa, chakuti. We need to be serious ngati nzika kuti amene tikupereka misonkho yo ndi ife. Chabwino tikudandaula kuti misonkho yakwera pamene Amalawi ambiri akuyesetsa, ma activist ambiri akuyesetsa kuti tatiyeni tipange zoti misonkho ina ichepechepe, tichonse zina ndi zina, timalevi tina ndi tina, koma tisapereke mpata kwa anthu a business kuti azipezerapo njira zothawira msonkho. Chifukwa ndalama zawozo amakazichita misuse wrongly. Amatenga ndalama zomwezo ndikutipatsa ifeyo ma activist tizikapanga mademo, momwe ndalama zimene zija zimene kuti zipite kuboma zikagule mankhwala. Iwo aja akathawathawa msonkho amakagula galimoto imodzi 200 million, momwe 200 million ija akanakhala kuti atengako 100 million ndikukapereka msonkho. Tikanakhala kuti chitetezo chili bwino, tikanakhala kuti misewu ikupangidwa, tikanakhala kuti sitikudandaula nkhani ya forex. So tiyeni tisasekerere Amalawi pachokhachi za electronic invoicing system iyi, tisaisekerere kuti anthu ama business akanoti atseke mashopu ndefe tisikasekerera kuti ifa tili ku opposition tisekerere, kapena chifukwa kuti nkhani zizuchitikira nthawi ya apita Mutharika boma lawo ndiye tisekerere. Tiyeni tiyime limodzi ndi boma, ife tili ready ngati anthu amene tili enu ake a dziko lino, amene tili mbadwa, amene tili nzika, amene tili ma citizenry. Tili ready kutenga legal action against anthu amene akukana chifukwa ndiyoti akuphwanya malamulo, chifukwa MRA is mandated by the Constitution of the Republic. Sangangoyima pawokha ndikuzipangira izi, akupanga izi chifukwa chonena kuti ali mandated kuti ndi amene amatolera msonkho. So amatolera munjira yanji? Kuzera kumasalale, kuzera kuma business, kuzera kuzogulisa za kuminda, kandi ku agriculture, kandi ku energy, kandi kuti now ngati kwina kuja akupereka akuma business akani kuti ife sitikufuna titseke, ndekuti akulakwira malamulo a dziko lino. As a result, iwowo ndi amene akuyenera kuti asiye business, osati kutseka business. Ya ambiri amene akufuna kupanga business Malawi muno, ma investors ndani akufuna kubwera, nde wina wake ngati anapeza mwayi, ali ndi license, ali registered mu company yake kuti afuna atseke shop, ikhale 1 week osagulisa, boma livutike, Amalawi tivutike, tivomereza zinthu zimenezi. This is the time to stand up with MRA. Ine ndine Frederick Bire Malata.